Dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Danas za vas pripremamo po meni najlepšu koju sam ikada probao, u isto vrijeme ekspres brzu i jednostavnu štrudlu sa makom i orasima. S ovim štrudlama nema čekanja da testo naraste i peku se odmah. Pa da krenemo sa pripremom. U posudu za kuvanje dodajte 100 ml mlijeka, 3 kašike šećera, 1 vanilin šećer, zatim ostavite da provri. Kada baci ključ, dodajte 200 g maka, i poparite ga u mlijeku. Sklonite sa ringle i dodajte 3 kašike pekmeza od šljiva. Zatim sjedinite. Ponovite isti postupak, samo umjesto maka dodajte mlevene orahe. Prelazimo na koru. Stavljamo 250 ml mlijeka da se zagreje samo. A u posudu za mućenje utucite 2 belanca u čvrsti sneg. Dodajte lagano u više navrata mlijeko uz konstantno mućenje. Zatim dodajte i 100 ml ulja i sjedinite i mutite mikserom kratko. U posudu za mešanje dodajte 450 g mekog brašna, jednu kašiku šećera, pola kašičice soli i jednu kašičicu rendane limunove kore. Zatim dodajte i 10 g svežeg kvasca, kao i 2 kašičice praška za pecivo. Promešajte sve. Zatim lagano dodajte smesu od mlijeka i umešajte u brašno. Zamesite glatko i nelepljivo testo. Ako se testo previše lepi, dodajte malo brašna. Testo podelite na 2 jufke. Pospite brašno po podlozi i premesite malo jufku. Oklagijom raširite testo da bude veličine 42 x 28 cm. Postavite nadev od maka po kori i svuda podjednako rasporedite. Ali jedan kraj nemojte mazati, bar sa 2 prsta. Lagano zarolajte u štrudlu. Ponovite isti postupak i sa drugom jufkom i nadevom od oraha. Prebacite obe štrudle u tepsiju obloženu pek papirom. Utucite 2 žumanceta sa 2 kašike kisele pavlake. Zatim premažite obe štrudle. Pecite na 180 stepeni oko 20 minuta.
Štrudle su gotove. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pišite mi u komentaru vaše utiske i kako vi pravite štrudle. Ako vam se dopao video, ne zaboravite baciti jedan like i da me zapratite. Do sljedećeg videa ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.